minu näitus räägib kõigest ja samas mitte millestki. Tõhest küljest on see hästi isiklik mitte miski. Ja teisest küljest on see hästi isiklik kõik, mis on just hetkel, mis on vaja enda seest välja võtta. See on, siin on nagu hästi palju automatismi, mõnes mõttes need pinnad, mis siin nagu on, et mingi hetk, kui ma seda tegin, siis ma isegi täiesti tundsin ennast nagu masin, et ma ei olegi nii-öelda nagu inimene. Kui nüüd kõik ausalt ära rääkida selleks, et võib-olla mingit seda hirmu sellise valge pinna ees nagu ületada ka, et tihti see, et need valged pinnad, mis siin nagu näha on, kui jätta kõrvale, siis jah, see, mis siin joonte vahel on, et need muud valged pinnad, need on kõik nagu tekkinud pärast või hiljem, sest et need nii-öelda kaetud pinnad andsid mulle nagu sellise julguse, et nii-öelda minna sisse ja midagi nagu lõhkuda selles. Jah, et on sellised sirged, pikad, vertikaalsed pinnad, aga kui vaadata, ütleme, neid kaetud pindu, siis minu jaoks need on sellised, mis on just nii-öelda nagu tihnik, mis on nii-öelda nagu selle pika, sirge ja organiseeritud ja struktureeritud metsa, aine, kui me siin nagu vaatame neid sirgeid jooni ja pindu. Et see on nii-öelda nagu selle vastand, et see on selles mõttes kohtuvad nagu erinevad olekud võib-olla selline sirgjooneline, ütleme, kui me lähme kuskile sellisesse ilusasse majandusmetsa, männimetsa, kus on siis jah, sammal ja siis need männipuud on ju, ja siis samas nagu vastandina selline uks võib-olla sellisesse tihnikusse või sellistesse nagu sopilisematesse ja kurulisematesse olekutesse. Ma olen üks õppinud maalikunsti ja kus nii-öelda joond kui sellist tegelikult nagu ei olegi, sest et on sulanduvad pinnad ja värvid. Aga ma väga selgelt mäletan, kui ma nagu avastasin selle joonistamise kui sellise enda jaoks, et see on kõik, see tuli tegelikult sellisest ka täiesti tühjast olekust kusagil mujal, mitte enda kodus, mitte enda stuudias, et kuskil hoopis kaugemal. Ja see algas kõik nagu kuulamisest ja siis nii-öelda sellest keha ja selle järgi siis ka käe nagu liikumisest või liigutamisest. Ja siis ma leidsin, et see on midagi väga, väga huvitavant või midagi sellist, mida ma tahan teha, mis on samas, mis ei ole, mis aitab mul võib-olla selle mitte luua ainult sellised kahemõõtmelisi pindu, vaid ütleme ka rohkem nagu võib-olla laiendada seda nagu ruumi,